An, Peh, kito bukber, Pen. Nah, dak pacak aku hari ni. Ya sudah nah, besok nah, men dak pacak hari ni. Dak pacak nah, aku nak tahlilan kucing aku meninggal. Banyak nian alasan kau ni. An, payo An kito bukber, An. Katek kendaraan lah aku. Ya sudah, oi, tenang bae, aku jemput. Dak usah lah, next bae. Ya terus kapan, Farhan? Nah, dak tau aku. Hai Tuhan. Dulu, jangankan nak diajak, belum diajak bukber, lagi dari lokasi bukber. Tapi sekarang, 1000 alasan nolak untuk bukber. Rindu rasanya kawan-kawan yang dulu. Ai lah, habis kuota pulo. Rewangi aku beli kuota. Make wifi sini bae lu. Oh, di sini ado wifi ane. Dak ngomong kau. Nah ya, masuk. Apa tu? Oke, makasih. Ai, bahan mudik aku. Awas be kau lagi. Tengoklah. Ngapo sangkut? Berotokan bae kau ni. Salah password kau ni. Jahat hati nian. Buka bener-bener bangkonyo. Hah? Astagfirullahaladzim. Ai, An. Nah, ngonek caknyo kau ni. Iyo nah, kangen samo wong di rumah. Dah lamo dak balik. Oh, oleh-oleh jangan lupo. Mudik. Mudik lah, mudik lah. Kau be yang mudik. Mudik lah. Berangkat lagi belum. Oleh-oleh. Wih. Eh, Farhan. Eh, iyo, Mbak. Minal aidin wal faizin, eh. Iyo, Mbak, samo-samo. Aku jugo, eh. Eh, kapan kau lulus kuliah? Sudah kuduga. Nikahlah pulo, biar cepet punya anak. Dak nikah-nikah ini. Ai, Beb, aku tebak nian aku. Lah sudah galo, Mbak. Hah? Maksudnya? Lulus lah sudah, nikah lah sudah, punya anak lah sudah, mati jugo lah sudah. Hah?